Halo, assalamualaikum. Selamat datang dan terima kasih mau bergabung di channel saya, Dodo Kebakulan. Kali ini saya akan membuat salah satu menu masakan dari khas Solo, yaitu tengkleng. Langsung saja ya. Pertama-tama kita rebus dahulu tulang-tulang kambing, dan setelah itu sambil menunggu dagingnya empuk, kita siapkan dulu bahan-bahannya seperti bawang merah, bawang putih, cabai keriting, daun salam, daun jeruk, serai, jinten, kunyit atau kunir, jahe, lengkuas, kayu manis, dan kapulaga. Langkah berikutnya, kita tumis dahulu bawang merah, bawang putih, dan cabai keritingnya ya. Kita tumis sampai benar-benar agak layu, biar nanti mudah untuk dihaluskan. Setelah itu kita haluskan bersama bumbu lainnya, yaitu kunyit dan jahe. Kita haluskan, kita tumbuk atau kita ulek. Kalau kalian mau di blender juga tidak apa-apa, bisa, tapi kalau saya pilih yang diulek saja. Nah, kita haluskan. Itu bagi kalian yang suka pedas. Kalau tidak suka pedas ya tidak usah ditambahin cabai rawit juga enggak.
Terima kasih.